Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na ripengrang, na·song je video-ni clips-ko nikengachim ian me·mang nika nimna ian social media-o viral ong·emo. Name dake ian social media-o bilongen viral ong·e. Unigimin na·song video-ko skip ka·gija bon·ona nibo, unosa na·song ma·sigen. Aro ia video-koba nibo, name dake nibo, unode nikgen. Ian me·mang ong·bebeamo. Indiba baditana kakket ong·a iakode agana gita man·ja. Aro badia songochim ong·achim ikoba uina gita man·ja. Da·o na·song joljol skip ka·gija video-ko niangbo.